Progymnasma sive dialogus quintus, redeuntes a gymnasio. Personae, Andreas, Ludovicus, Tiburtius. Andreas, portentiac prodigi simile numerandum, hodie nullus ploravit in scola. Ludovicus, post meridiem fortassis eveniet tu princeps fleas. Tiburtius, quid si uterque vestrum? Andreas, nos fleamus, quare fleamus, quid offendimus? Ludovicus, crimen aliquod fabricatus es, nisi aberrat suspicio, quod nobis inferres. Ibi, si litem perdiderimus, tu in nostra incommoda et afflicta fortuna, triumphabis gaudio. Si me audias, te ipsum consulas, ad te prius referas, quid moliare. Inest et formicae sua bilis. Tiburtius, minime gentium ego quidem, vestra vos singularis eximiaque virtus ad tribunal reos citabit, dixi. Andreas, ista Harpocrates indignissime patitur Lodovice, nos conferre capita et interdum sermones communicar in auditorio. Tanto magis confabulabimur, utibi oculi doleant, equid intelle existi. Tiburtius, uro minem, incedit laneis pedibus noster doctor, et quo tardius hoc gravius vindicare solet in noxios, equid intelle existis. Quando autem excellenter vapulantes, praeacerbitate plagarum miserrime ululabitis, duplices quad sidra palmas tendetis, tum scilicet cognoscemus, quibus malesit, michinan vobis. Ludovicus, tu noptas virgis nos percuti. Tiburtius, opto vos cum silentio discre. Si id contemnitis, opto condignis decorari praemis, ut metatis nimirum, quam ad modum sementem facitis. Andreas, et quod lucelma te redibit pessime, si nos diver brabimur? Tiburtius, lucellum, o immo enimero, quam plurimum lucri. Ludovicus, quod namst istud lucrum, quod iste somniat, nequeo perspicere. Tiburtius, ut caudiam de conservata justitia, quae cuique quod sumst tribuit. Andreas, hocine illud immensum infinitumque compendium, credebam te expectare totalenta, quod Alexander Rex pocioni Ateniensi missis dono offertur. Ludovicus, esne aliud quod nobis exprobres maleficium? Tiburtius, est sane. Andreas, quin dicis? Tiburtius, dicam liberime. Tantum non cotidie, quae memoria recitandus est Cicero, libros vae loci oculo inspicitis, et fugeritis inuicem in quibus facillat memoria, ea studia ut magister vix advertat. Ludovicus, non me fefellit te istuc expromturum, quid tua malum interest, quomodo nos geramus? Nunquam tu huius medii praesidiaris indiguisti? Tiburtius, studiosus nunquam, desidiosus saepissime. Andreas, a quis potest nisi capite ferreo et visceribus aeneis, usque adio sem acrare studisu tu? Ludovicus, ad iligit se Tiburtius, et magnifice circumspicit, albae gallinae filius. Ut conquem erebitur, non consul et ipsum Paulo Durius praeceptor. Tiburtius, a quanto rectius si cona remini vos quoque penitus intrare in eius amicitiam? At bonis artibus, modestiani mirum, atque industria, quas illamat cum discipulos amat. Andreas, amorem abes defrendi con discipulorum nomina, et es clandestinus noster Iudas, propterea nempe blanditur tibi, pui. Tiburtius, tu ut me tam maledice appelles,
Non hoc tibi si cabibit, non, aut feres tacitum, ad magistri aures perveniet. Ludovicus. Oh, ne faxis tibur ti, ne ministi ob convitium non dissimile in Lambertum pro nuper iactum, quam atrocem poenam sustinuerit. Tiburtius. Cur ergo, nefas, ictus piscator non sapuit. Ludovicus. Ma quid vis, lingua mentem antevertit. Roga veniam, Andrea, alio qui cribrum carnificinum futurus. Tiburtius. Parum etiam, praeut futurum est, praedicas. Andreas. Ea, ignosce Tiburti, et istuc incipienter a me factum, sapienter ferto. Praevi bicibus etiam num vix possum sedere. Tiburtius. Ah, itaque tergum dolabitur fustibus, quoniam alibi recentibus plagis, ut te affirmantem audio, non est locus. Andreas. Obtestor te per fortunas meas, carissime Tiburti, siunquam postac Tiburtius. Tam subito ex iuda factusum huic convitiatori carissimus, quis risum teneat. Ludovicus. Quid quassas caput? Sine te placari. Tiburtius. Egone, ut contumeliam ta insigne in me accipiam. Andreas. Per Christum te rogo, ne inaudiat praeceptor. Ludovicus. Enquam suppliciter. Ne sic te obfirmauris. Ad eone ingenio te esse inexorabili, ut precibus istis moliri non queas, anuisu tibi flens muliebriter ad pedes accidat. Ad meais altem voluntati ac precibus in iuria istam dolorenque tuum condona, eiusque memoriam abice. Tiburtius. Ah, in Christi gratiam tacebo nunquidem. Andreas. As persisti aquam, redit animus. Tiburtius. In eusden gratiam, si denuo tale quid, si adversus me, si adversus aliunquam cunque, e momentem te audivoro, praeceptori padam faciam, ne in ultum auferas. Sat in hoc plane, sat in disserte sum locutus. Ludovicus. Cauto opus erit, Andrea.